Haino hai lamsogo khajani takhuk tei bukhuk songrokno Somung channel tini khe twi phaijak kha Guria mairumni awang bangwi khaina hwnwi. Oro Guria mairum 3 kg chomjak, obono twi kaham khe sokorwi nakha tei piyaj kuchi kuchi khe rawi rwkha. Tei hasing bo kuchi kuchi khe rawi rwkha, som rwui bulsinai. Norok hwnkhe oro bo kismis bo rwi mano, tei badam, tei nerkra kuniwi, tei ghee rok bai motom khe norok rwui chai mano, thok rok phano rwui, hai khe gajor rok bo rwui chai mano. Nokni muchung twi norok khlai chadi. Ang khai som rwui, amswk khaino simple khaino khlainai, kaham khe bulnai. Piyaj, hasing, som kaham khe mairumo bulnai, nahadi, busi bulbai kha, tabuk laio khlaisinai. Nahadi ang thalik bwlai nakha, ani thani lairok kwrwi. Thalik bwlaino rakhlaiwi satungo toniwi mojirwi tei ri kisi bai khe kaham khe huka. Norok nangkha hinkhe horo phano muthungwi nai mano thalik bwlaino. Thalik bwlai rawi logi logi hinkhe khai maya kichigwi thango. Aboni bagwi satungo phwran nana nango lai bwlaino, thalik bwlai bai hinkhe hai khe horo phano muthung nai mano. Nahadi abo hai khe kinar kinar dolwi abo hai khe khaikha. Saka o dolwi tabuk waruk bai khaisinai. Norokni thani waruk kwrwi hinkhe norok rubber rok bai phano khai mano, hai khe plastic rok bai bo khai mano. Abo hai khe tobo khaisa ta tongdi, belaino kothok awang bangwi hinkhe. Abo hai khe khaikha nahadi, ang norokno tai kaisa haino hai khlai phunukgano lai, obo hai khe lai nakha, kuai khili khaima hai khe emtwi khe dolnai. Tai iye bisingo yak soraui yakno kisa sa guri ri rwkha hinkhe chikon sa wngwi thango, naithok kwpla wngwi thango ta. Abo hai khe khaidi, nahadi bwswk kwpla wngkha, bono tabuk mairum danai. Mairum bo swswgwi swswgwi dadi, swkya hinkhe norom hinkhe chaya, aboni bagwi kepek rok wngthanai se, aboni bagwi mairum tight khe ojon khe rwna nango. Abo hai khe kwcharo sinwi, tarpore yang kinar, tarpore yang kinar khaiwi dokhrubwi, tarpore sakani dokhrubwi, tarpore khanai ta nahadi naithok wngkha awang bokhorok. Abo hai khe no khabainai jotono, omo hai khe no sram bai sinai. Kaisa haino hai koimung norok jodi no ani channel o kwtal wngkha hinkhe norok subscribe khainani ta pokdi, tei ani video no bo like rwna bo ta pokdi, tei share khainani ta pokdi. Aswkno hambai. Abo hai khe no ang nahadi kwbangma khaibainai. Twk thaisa wngkha, nahadi, obo hai khe khikrok kwpla kwpla naithok naithok wngbaikha, ekdom kaham khe khaibaikha. Twk belaino kuplung kwbangma wngkha, waini khe ma ruksinai, tei odek bo khaibaiya tongkho, aboni bagwi kaham khe rugwi ma naisinai. Nahadi twi rwkha, twi rwui rukha, nahadi ekdom hoku domon domon wngwi tongkha, mungkha tei ordek tikhlaikha, tak jotono tikhlai bai sinai. Nahadi bwlai bo colour change wngwi thangkha, munkha hwnkhe ba amtwi hai wngwi thangkha, aswk kwbangma. Ang norokno kaisa khulugwi phunukgano kutung kutung. Kaisa norokno khuluk phunuknai. Kaham ma khe nahadi ekdom kutung kutung. Norok jespai phano chai mano, mui, jese mui bai phano chai mano, kwkha haya khe mangso rok bai phano chai mano, nahadi ekdom kutung kutung, ekdom kaham khe mungkha nahadi kepek bo wngya, kwthwng bo wngya, ekdom srai srai khe kumun. Nahadi, kwkha bai phano norok chadi, haya khe norok mangso rok bai phano chai mano, mosdeng rok bai phano chai mano, ekdom norokni ichha, aswk kwbangma norok jekunu khai phano khlai chadi, aswkno hambai, taisa malai phinai haino hai next video.